Pakhat te kan van hrawm hna hmanh lai kan nu um lio ah Europe ram ah kan rak kal i mah cun sianginn ah kan va kal i gym hall ah kan lut. Gym hall ah kan lut i pakhat pa mirang pa kha kha sang nawn pi si keimah nakin le mah pahnih pathum sang. A ban kha ka zoh i a ngan tuk si lo. Mino nawn si. Ban piak kha a van mah. Van zoh i kan nu kha bawa i voi khat tal lema ve lo cu video ha ha video tha te le thei. Mirang pa cu kei ka mang kho ve maw ka ti. Ma e ma e. Ka angki kha kei angki te tuan ka man te ka angki leng ka phak kai phoi. Ka zak pathal cun ka vang it ve. A cung thir cu ka vun thlak i ka hnak a ka khiat i a rih ning a rih ning kan nih pawl rak cawi phun kha rak si lo. Ka rak tuk ning cu kan nu le pa pastor pa le kan nu he pathum kan si. Kan nu lawng si law a ka bawm kho lai lo. Pastor pa lawng zong ka si pader te si a ka bawm kho lai lo. An pahnih Mirang cu fimnak kon mi lo ten dep a kan chuah tak. Mah kha kha hruh si lo maw? Ha? Mah kha hruh si lo maw? Tuah khawh keimah lawng rak um ning law ka thi bak. Ka hnakruh vialte hi a ka sawm ti a pawng ka vun zoh i ti a kg kha thiri tiat tiat khat le tlap hnih su khat le tlap hnih su a ṭan man ka kg 25 hrawng si. Kannih cu a ṭan lawng hmanh kha a ṭan lawng hmanh kha mah u selaw voi hnih hrawng ma kan va ma kho hnga. A tan pia kha kan hau ti lo khi. Ka nu kai kheu i Pathian kan nu nih a chim lengmang. Keimah lawnglawng nih chimnak nawl ka ngeih, nangmah nih chimnak nawl ka ngeih. Makha tuah khawh ṭung hnga lo ding i zonh kha hruh a si. Nan kha hruh te hna kha cu sport hruh te hna kha cu hruh tlawmte si chim a tlak. Thlarau thlarau lei hruh cu a cei zual taktak khi si. Abraham hi Pathian he biakam ding ah hin kai tlak ko rua tiah ruah i Pathian i chok bak selaw kai chok bak ve lai ti amah nih khan cun kawl holh ka hman sin ai sehchia tuk. Zeidah ka lung ah chuak te cun kan nih Khrihfabu hi Baptist kan si nain Baptist kha Baptist dang ah chuakmi kan si. Baptist cu kan si ṭhiamṭhiam. Nain kan nih cu piangthar Baptist ai timi kan si. Ai ti piangthar hleice mi kan si ka ti lai cu. Pa be phiat phiat kha kha cu kanmah ruahnak kha kan chim bia ka mu. Kan nih kan cu zeitik kon va ngai ko. Kan nih cu Baptist kan si nain ah nan nih pawl Baptist Pathian bia nan pom lo tu kan ti. Bible bak kan a kalmi Baptist kan dir lai kan ti. Bible bak in a kalmi Baptist te a dirmi khi kan si. Kan hmaan le hmaan lo kha cu hei ka chiah piak ta ka subject cu thil dang ka si. Khrihfabu kan chuak ah kan Khrihfabu hi pumh zong a nuam tuk. Kan chairman pa pakhat nih a rak timi cu pastor ka rak tuan lo si sia chung te ve member thar le khan ti ding si lo ti. Kan mah min te kan um lai tu lo te thap thap te kan um lai member dang le khan ti lo ding. Kha tluk tiang khan extreme kan ti lai cu thiang kan fel te zohchun awk tlak te kan um lai te ti. Kan member thar pawl cu piangthar te sinah khaini ai phiatnak, kuak ai phiatnak, zu ai phiatnak, an i phiat i an rim hi thiang tuk. Kuak zu an hmuh hna hin an khuaruah khi har, an i phiatnak kha zarh hnih. Kan member pawl cu kuak an hei phiatnak cu zarh zarh hnih zarh thum nih khin kuak a zumi an hmuh hna khin zeidah a cal hin a ki kho lo lo hnga lo ti pungsan khin kuak zu khan hmuh hna. Khaini hmuh khaini hmuam nan hmuh nak zeitin dah duh hnga anmah zong cu an i phiatnak thlakhat kum cu hung kal lio i thlakhat hrawng a vung rauh hnu ah khin kan nu pawl cu thil an bawh hna i khaini an hmawm cia tukmi an i phiatmi kum kan simi kha an vun haw ṭhan. An hawi Khaini hi nan hmawm thei ma si? Hei khaini lo cun kan celh bak lo si kun a vun san ve hnik ding. Khaini hmawm sau tuk an hmawm i an i phiatnak kum hrawng si khan hmawm ve tu si an vun a thawngpang lawng an chak a phe pakhat an chak. Khan ai zeitin nan celh a vun ti khan a fe kha hin ah hin thaizing kha thil an bawh ṭhan i Suinu nizan Pelte kan hlawn mi khan thei ka lo ma ka ka ma ka kho di. Ka chak di khan a hngal ka lo ma. Ma khan a hawi nu nih ma kha a kok mi ma khan vun the than lo pei. Aya ta cu a theih tuk mi si cu mawm than a duh bia khi si. A si lai lo ca. A sian cu van ti hmanh ka van ti ta pel ten la la ka man la. Ni zan man tu ka a thaw pi lawng ka ka ti pakhat hmanh a te cha cu. Kan voi hnihnak voi thumnak khan cun a phaisa sop te khai lak i a fanu te kha kha na pu ca khai ni ka caw ta he. A tangmi kha rak kirh thawhlawm ah. Laitlang lei cu thonghra ca kha khaini kan cawk i a tangmi kha thawhlawm ah thlak sumung. I kan pianthar ka te ah hin a tlu ti lo ding, a rawk ti lo ding, a tolh ti lo ding kan i kan i seichia vanmi bantuk kan lo. A piangthar kami zohkhenh caah Pian cun piangthar bak a hmaan ko sinain an no tuk tikah khan aw mi an ngaithiam kho bak lo mi an zoh ah hin mi vialte khuachia phun khan an hmuh hna. Ah har tak sinain kum a vung tam deuh tikah cun an vung toih dup an vung kai ṭhan tik an lung vung fim aw Khrihfa nun hi ṭum thulh kai thulh ṭum thulh kai thulh pei rak si hi ti an tabaw paoh hnu ah khin puitlin in ram lei ah khin an kal i mi vialte kha an ca dawn khantu an si tawn ti lo. Abraham zong hi Bawipa bia nih kam chawng an ti cu ai seichia tuk i Pathian ai chok bak lai tlawmpal ah keimah nih kai chok lai tiah ti a bia riam tuk ai seichia tuk. Sinain Pathian nih a hngalhmi cu Abraham sacheu laifang i kan chuahter si ahcun tesa na phoh te lai i nangmah kha kan cheu te sual lai ti kha a hngalh i Abraham a ngut tiang kha Bawipa nih a hngak. Amen. Amen. Ei chun tlak te Abraham nih Pathian a hngah i a rak ai lo. A ngu ciammam a ngut a hmuh khan Pathian cu rung ṭum i amah Pathian lawng kha meitom le meikhu in Abraham aiawh le amah aiawh khan ai chawk. Mah lio ah khan Abraham kha zei? Ai a ngut kar ah khan Pathian nih biakamnak a tuah dih. Hallelujah. A sullam cu na fel zongah Kanaan ram kan pek lai i na fel lo zongah kan pek lai. Mirang cun unconditional covenant tiah kan ti. Unconditional covenant timi cu nangmah lei a chene zoh lo i biakam fehternak a si. Biakamnak hi Bible ah a phunphun um i pakhat cu ahcun ti na fel ahcun kan dawt lai ti na fel ahcun zei kan dawt lai na fel ahcun kan dawt lai ti cu aho paoh te ca si dih na fel ahcun kan dawt lai na fel lo ahcun kan zei lai lo kan dawt lai kan dawt lai le dawt lai lo nak kong hi ho cungah dah ai hngat keimah cungah mai hngat maw nangmah cungah ho cungah nangmah cungah dawt awk tlak tein na um ahcun kan zei lai kan dawt lai na tlak lo ahcun kan daw lai lo mah kha conditional covenant ti si Atu cu Pathian nih Abraham sinah biakamnak a tuahmi hi unconditional covenant si. Na fel zongah kan dawt lai i na fel lo zongah kan dawt lai timi biakamnak si. Hallelujah. Mah Bible cacang hi khamhnak kong vialte lakah khamhnak rak co hlah ning law matihin ka shin piah hna selaw an ka shin piah ti bak ka fiang bak lai. Nang na fian rih lai lomi ka khuaruahhar tak. Mah nak hin Bible cacang a ṭha deuhmi, a fiang deuhmi hen um ve. An um ti lo hlah maw ti awk khin te man ka ruah. Me hi Lai evangelist pawl nih cun zei an ti tiah cun Abraham nih saruak kha ngut tak i Israel mi vialte kha kum 400 sal ah Bawipa nih a tantak hna. Khrihfabu chungah thla cam zungzal u. Amen. Amen. Nu pawl nih hallelujah. Laimi evangelist pawl Bible theih lo le Bible a lu le taw hngat lo a poi taktak si. Laimi pawl kannih Hakha lei pawl le bang nih thawngṭha kan chimmi hi zakhat ah 80 hi an relmi Bible cacang hai sai lomi lawng te si. Khrihfabu nih thlacam zungzal u ti cu a hmaan nain mah kha thlacam zungzalnak an lakmi Bible cacang le an chimmi kha masi masai lawng ti si. An man i thawk in Tuzing cu Bible ca tam nawn in rel tuah lang. Genesis ah pakhat, Leviticus ah pakhat, Matthai ah pakhat, Biathlam ah pakhat, caang nga hrawng an rel i pakhat hmanh an relmi kong an chim lo. Pathian nih bia a chim tikah hin Matthai a chim tikah background tuanbia ngei cu teh. Genesis a chim tikah background ngei mah kha uk nga na relmi kha a background hmanh chim law suimilam pakhat na chim a rau cang ding si. Si tin dah ma cucu voikhat phung chim ah ca nga ca ruk cu Bible ca vialte boruak ai dang dih mi van cun a fan ton dih phung ki rawl ahcun na tuah dih. Nan va i thawh i nan i a ngaimi vialte nih Bible i ken lo a chimtu pa nih le a relmi vialte kha a philh i tahchunhnak na thawk i tahchunhnak in a dong a dih ko. A relmi a dang, a chimmi a dang, nannih zong a relmi a chim maw? Paul nih a ṭialmi a chim ahcun zei ruangah dah ho sinah dah zeitik caan ah dah a chim? Cu lio ahcun cucun rak si kaw kannih caan ah tah zeitin dah si ti tuaktannak le ruahnak pakhat hmanh um lo khan mah lungchuak cio paoh phungchim thawknak ah nan duhmi Baibal cacang paoh nan rel i na rel te phot ko nain na duhmi kha na chim ve. Zeitik hmanh ah phungchim a si lo. Mah khakha khuachia phungchim timi cu si. Devilish preaching a si mah khakha. Na relmi a dangpi na rel le na ruahnak lawng te a tuai chung hatah tete an ngut deuh le zerkong tete an i hngelh deuh si le sipuai tete mina pawl nih mifim te thiam deuh an si tikah ramdang kong tete hei cawh chim suimilam minute 25 hrawng he cun dawh tein cuticun mu ti phungchim donghter. Mah cu ruang cun pei kan Khrihfabu vialte hi a rawh dihnak a si cu. Thazaang vun pek kan duhmi hna cu Abraham hi sacheu laifang ah chawh a duh tuk sinain Pathian nih sacheu laifang i kan chawhpi i biakam kan tuahpi ve a si siah cun tasa na phoh te tikah mah sacheu ai chawh dih hnu in a nupi voikhat a zuar. Sacheu voikhat an san cheu hlan ah khan a nupi voikhat a rak pawn cang. Mah san cheu hnu a nupi voikhat a pawn ṭhan. Mah hnu ah hin a sin um nu he fan hrin ka si. Cucaah Abraham nih lih zong a chim. Abraham nih nupi zong siangpahrang kip sin ah a zuar. Cucaah sacheu laifang an rak i chok selaw Siangpahrang sin a nupi zuar khan Pathian a cok in a tlaih lai, a lu na cheu lai, zatla na dong cang. Mah vialte kha pei a theih cu Pathian nih a kan co ah hin na fel te lai a theih i na fel te lai lo hmanh bu na kan cohlan mi kan si. Hallelujah. Minung bantuk kan si. Minung cu mak hmang mi kan si. Nu van ka chim siap cun kan nu he khua kan saknak hi kum 20 a si. Pathian nih a kan zaangfah i tutiang cu tluang tein khua kan sa. Vawleicung nu le va tam deuh hi ai ṭhenmi lawng te an si. Maka u i a rami kan fanu le zong tampi chungkhar puai a rami zong tampi nan um. Hmailei zong ah nanmah pawl zong hi va ngei te lai u law, i ṭhen te lai law hngalh lo si. Kanmah zong ahohmanh kong hmailei kong kan chim kho lo. Zeiruang dah kan i ṭhen tiah cun nu le va kan i um tikah Kan i hleng cu teh. Nu nih pa hlen kan i zuam, pa nih nu hlen kan i zuam. Nungak kan in len tik hna, kan i dawh bik he kan in len hna. Kan sining dawh lo vialte kan thuh tak dih. Kan nu le kan pa hmanh ṭha te biaruah huam lomi fapa le kan si nain nan nu le nan pa tu cu bia kan ruah hna. Nan chizawh le nan uico tiang khan kan dawi dih. Kan inn ah cun mu chizawh le uico zong kha kan chuih dih. Nu zong cu kan in len hna tikah kan rat hlan ka cun na nau le pawl kha in phiak hen ti an duh lo kau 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 sui na um maw kan ti khan na nau le kha nau nang ai phiak ta na aw vialte na thlen dih kan i hleng ai hleng veve mi kan i um ciammam i zarh hnih a sinpi thla hnih a sinpi kum hnih a sinpi a kum thumnak cun kan aa ne chet vialte kha lang cang mai kal kal tin kan zatlan na dong i a tapa sinah kal i maticun vawlei cung nu ah vialte ṭhen a si. Zeiruang dah kan i ṭhen tiah cun mah ka nupi hi ka ṭhit lai i a fel te lai, a ka dawt te lai, ka tangah ai dor lai tiah ruahchannak vialte he kan ṭhit. A si lo paoh ahcun ṭhen ding le mak ding ah ready kan si. Pa zong cu ṭhiamṭhiam, nu zong cu ṭhiamṭhiam. Sihmanhsehlaw Jesuh nih nupi ding i a kan cohlan tikah hin mah nu hi cu a fel lai lo. Zarhpi zing ah cun hla sa lai nain zan ah a fel te lai lo ti kha a theih ko. kuak voi sui ai phiat lai voi riatnak a zuk tik a thi te lai ti zong kha a theih kho. Zu a ding te lai i Khrihfa upa ṭuan chung zu ai phiat lai i a ngol bakin biar a ṭhua te lai ti zong kha a theih ko. Thawhlawm a ngeih lo pi zong kha zoh dawh a kuttum pi kha a theih ko. Kan depdetnak vialte kha cu ṭin in a theih dih i na aa nih chet kong ah Jesuh voi khat hmanh a lau bal lo. Hallelujah. Amen. Nang cu na lau eh. Ho Bawipa atu ta ka hlot bak cang ko lai. Na hei timi khi ka nih zong khin a chuak. A ruang cu Pathian nih khin hei fel tuk ding khin nupi ah hei in co sehlaw na fel lo khi hei in hngal hlah so ruah lo pi khin tesa hei tho law Jesuh khi hei lau so ti khin dah na tuak co. Na Jesuh hi na kong ah zeitik hmanh ah a lau bal lo. A ruang cu na chuahka in na thih tiang zatlan vialte voikhat an hmuh chung dih tu si. Mah kha an hmuh chung dih bu khan nupi ah le a mithiang an cohlangtu Pathian si. Amen. Amen. Mah kha na vun fian hrim ahcun khamhnak i fian bak ding si. Na piangthar maw kan ti kan bu kan vei kheu cu. Yang ding ka ti pei aw. Na cak maw lo ti le cu cak ka ti pei maw na ti kha hmaan. Mithiam na si maw kan ti na lu nei kheu kha hmaan. Aman tuk. Phaisa na ngei maw in ti ning law na lu nei kheu kha hmaan. Mifim na si maw na lu i kheu a hmaan. Sihmanhsehlaw khamhnak na co maw ti hin lukheu hau lo mi si. Hallelujah. Hallelujah. Voikhat i ka chim bantukin pasal na ngei maw in ti ning law na lu nei kheu lai maw? Van pa nupi na ngei maw? Ya te nan te pei. A lu ai kheu a si siah cun a hmaan ti lo ti na. Van pa nupi na ngei maw? Kan president pa nupi ṭhi cang na si maw? Si, nupi ṭhi. Fa pahnih ka ngei. Man le tu hi khuan sau ko. Piat bak ka ti ding si. Cu bantuk cun khamhnak na co maw tiah kan i halmi hi na piangthar cang maw kan timi thaizing na fel lai maw ti si lo. Amen. Na piangthar cang maw kan in timi khumvei tiang amah nai kha maw ti khi si lo. Amen. A ding kho lomi pa hi Bawipa vel thawngin dinfelnak hrawmh na si ve cang maw ti tu khi si. Ah. Biahalnak le dawh nan tabo paoh lo cu na piangthar cang maw ti khi khumvei tiang na fel lai maw ti khin nan ruah cu si lo. Na thih tiang tlu lo tein um kho lai maw tiah kan ti lo. A fiang ma? Cucaah cun John nih kuatkhat John ah ca ṭialmi cu Pathian mithiang vialte hna mi zeihmanh nih sualnak kan tuah lo nan ti ahcun nan chungah biatak um lo bia si. Sihmanhsehlaw sualnak nan tuah tikah nan sual kha phuang u law a dingmi le a felmi Bawipa nih nan sualnak khan ngaihthiam hna lai ti. Mah kha kau sin ah chimmi si cun piangthar pawl sin ah chimmi si. Ka sual sual lai ti hlah. Na sual hrimhrim lai. Na piangthar zongah na sual lai. Thar lo zongah na sual lai. Khan khor na lu tiang sualnak hai ṭhen lo dingmi na si. Amen. Kha bu khan Bawipa nih a vel thawngin unconditional covenant a kan tuahpiak nak in van ka ta si te kan ti ngamnak a ruang si. Abraham hi zoh u law amah cu 15 si. Pathian nih biakamnak a tuah caah Abraham na cithlah pawl an fel zongah an fel lo zongah mah ram hi kan pek lai tiah keimah lei felnak in bia kan kam tiah ti sacheu laifang ah ho lawng dai chawk amah Pathian lawng lawng ai chawk. Amen. Jesuh cross an khenh lio ah khan ti na chan ma nang ka ti hal tiah khan ti chan tu na sa ko lai nangmah hi. Cross ai put lio ah khan a cross pawh na, na bawm maw? Bawm hlah. Nangmah ca i khamhnak rian a tuah lio ah khan kan bawmhmi pakhat hmanh lo. Nang le kei cu Abraham a ngut bantuk khan sualnak chungah kan ngut lio caan ah amah nih khamhnak vialte tuah dih. Amen. Pa sinah dawtnak a tuam cu ka pa zei an tuah an hngal lo i an sualnak vialte ai ah keimah nih ka liam dih cang i van in an tlun tikah keimah na ka cohlan lai bantuk run cohlang ve hna tiah a dih period full stop. A fiang ko rua te ka rua Pathian minung hna. Cucaah hi Kanaan ram hi na mitthlam in na cuanter hnga dingmi cu vanram pennak kan timi khamhnak kan timi kha na mitthlam na cuanter lai hi kan khamhnak ca i drama ai dawh taktakmi a si ti hi tuchun ah vun hrawm kan duhmi hna si.